Zedún báiyainde kilip bát ókkol tulé, inor mazé hákikot sailé Ruáingga koumor faida nuksan ekka dai dahá no za. E hotálla báiyain, zin Allah wala báiyain ókkol asó, onora húciyar ó, koume koumore duha dibolla zin torika banar, inore hótom goríbolla kucíc goró. Ín sáf ówa foribó. Zendilla niki asára zominor mazé señsura basa fore, héndilla basi fela foribó. Onora ehón duplicate goríyore refugee mazé, ki nam hoó, dhoóñr manúic banar, folana banar, dosana banar, ongore zimmadar banar. E manúiccúnor hákikot az taráttu za biodata di za foribó to. Tará ki Ruáinggar bútore asé naki nái? Tará ki koumiyot bodoli felaiyé, nationality bodoli felaiyé? Ín age taráttu zana diya foribó to. Ruáingga koum ar de asé bekuf nái, nabalek nái. Tuáñra Ruáingga koumore aijja 75 bosór foijjonto besi besi hái hái, hé? Ruáingga koumor de asé ki nam hoó, koumiyotottú nationality sáf gorí hótom gorí felaiyó. Tóile Bormar hókumote tuáñrare eddók manúic zin elómdar ókkol accíla, elómdaror bútore kessú imandar asé de, hín asé de basi. Ar un koum besa, din misa, zin ricúot hór, zin niki asé, elómdaror bútore ín beggún hótom ói giyói, hítara Ruáingga nái. E fura Ruáinggare hoiddé, refugee mazé zedún asó, duniyar mazé zedún asó Ruáingga, onora beggúnore hoiddé. Ítara koumiyot bodoli felaiyé, nationality bodoli felaiyé. Tóile Bormar hókumotottú Ruáinggar hók diyan hámaká di za foribó. Noóile dec alok ówa foribó. Yián kéyal goríba. Tóile báiyain, añára aijjó foijjonto no buzír, aijjó foijjonto attack gorá, folana gorá, dosana gorá, erhom de asé, group or mazé hotá attire hoi hoi time guzari felir. Ín koumore zanai do. Koum ibá gumra ói giyé de koum. Koumore zanai zodi no dór dóile koum gumrar mazé fori zaibo goi. Hé hotálla mor báiyain ókkol, zetará Boma Muslim boinno, Mema Muslim boinno, nationality bodoli felaiyó, NVC loiyó, onora Allar waste Ruáinggare nuksan no goijjó. Tuáñra Uhudalla buli nizor koumiyot bodoli felaiyó, nationality bodoli felaiyó. Ehón tuáñra Uhudalla buli ore fura koumore báca no diba. Añára onorare yián zanai dir. Zodi híndilla sobut zodi óde óile, Bormaye zodi honó ekkán attack di fare de óile, tui NVC loiyós, Boma Muslim, Mema Muslim, híndilla zodi de de óile tuáñra dinor dúijja tuáñrare hótom gora zaibo. Yiáne kéyal goríba. Te hétolla onora cúp táko. Zodi no faille koumor bútore cúp mari táko, tuáñrar uore Allar rahmot aibo. Tuáñra óde óde koumore besi felibolla zettót niyot goijjó, tuáñrare Allah taala hálak goríbo. Hétolla báiyain, onora buzódde añára endilla Ruáingga así, NVC loilé añára Ruáingga así buli hoi, gaa guttore de asé bole, foicár bole, elómor bole, tuáñra mukabela goróddiri, mogor de asé tuáñra hálak ói zaiba goi. Yián tuáñrare ahéri zanai diddi. Kiyá ibá 75 bosór genocide háiye de koum ibá. Cótkora 75% manúic gumra ói giyé de manúic. 25% asé de dinor uore. Iín añára beggún saidde, computer mazé diyóre saidde. Hétolla mor báiyain ókkol, gumra ói giyé de manúic zindigi asó, tuáñra úñciyar ói zagói. Tuáñrar duara hókkani robbani alem ókkolor beizzuti ór. Aleme su ókkol zetará niki asé, onoráre ze niki tiañ foicá loiyóre nosiyot, waz nosiyot goré, hé, ítare alem fútan hoiyó. Hítar hotá waz fúnile tuáñra aró gumra ói zaiba goi. Hítar WhatsApp zodi tiañ foicá loiyóre zodi tuáñra waz goródde óile, hítar waz no fúinno. Zodi fúnodde óile tuáñra gumra ói zaiba goi. Hétolla mor báiyain ókkol húciyar, Onora Ruáingar hók Ruáinga faiba. Iín manúic beggún sali mali be sáf ói zaibói. Mok to, Mok hodin ere no táibo, Mok ziín niki báca Mok ókkol asé, iín zaibói. Tuáñra lon no faiba ítarare. Tuáñrattú híyane perecani gorá no foribó. Hé hotálla ziín Ruáinga Mok óiyo, onoráre hoóidde, onorá sákku ólot dahá za, tuáñráre thaimor uore asé, dahá zaibó. Thaimor uore tuáñráre dahá zaibó. Zendilla añí ekkán mesal di, Sitangor mazé uggúa Kiristani manúic, Kiristani óiyoré híbare indicín maijjé. Indicín maijjé de híba, indicín mare de híba moronor fore uçé de. Tóile híba Kiristani de híba de asé muazzen. Mosjidor mazé azan dito manúic. Zettór mazé híba entekal óiye, Kiristane dawa gorér. Kiristane zettór dawa gorér, hoóde tuáñrar alamot ki? Híba musolman de yían tuáñra ki hoi faro? Ki zano? Bangali de yían. Hoóde tuáñrar alamot ki? Hoóde íba nomás fora, eçé táke, azan de, hétolla ari. Hoóde añár alamot, Kiristani de yíanor alamot, tar fiçor mazé só. Hoóde uggúa siñara táibo. Te mojjimottú siñara íba uçí giyói. Te hétolla yíaiyó onorá ziín Ruáingar nam dóri yóro, Ruáingare dú hadot de asé, 60ta musolman, 60ta de asé musolman kualot de, 60ta dú habas, onorá thík ói zagói. Onorá yó ankari thaimor mazé musibotot foribá. Onorá kessú gorí no faille nizam mari táko. Tuáñra zodi koumiyot bodoilló de óile, nationality bodoilló de óile, nizam mari táko. Koumor búantu koum boniyóre táko, ottú sáf boriyóre bútore zai no bogói. Tóile zedin añárar decór hók, right faiyúm, hédin tuáñrare rahám gorá zaibó. Kiyá tuáñrare de Bormaiya policy diyóre loiyé de yían. Tuáñrar nationality koumiyot yían de asé, Bormaiya policy diyóre loiyé de. Tuáñrare uhuda diyum, dhoóñr manúic banaiyum, MP banaiyum, folana banaiyum, dosana banaiyum buli hoi, elomdar ókkol beggún besa kina ói giyói. Eçé kessú maincé de asé yá, agor buraburi ókkolore de asé mana giya goré, hoóde elom no foitto hoiyé, tiyai mutibo héng hoiyé, héng hoiyóre hodún hotá etek goré diya, ín bicí golot báiyain. Elom foijjé de ín beggún hótom ói giyé goi. Nationality bodoli félaiye, koumiyot bodoli félaiye, beggún bodoli félaiye. Cótkora fañs zon asé de, bála. Ar ín beggún hótom ói giyé goi. Tóile hétolla tuáñrar awaz, tuáñrar de asé ki nam hoó, mosala toggúri hól no ódde. Incáallah, Ruáingar hók Ruáingaye faiba, Ruáingar right Ruáingaye faiba. No faidde óile dec bák ói zaibó goi. Duniyair mazé insáf asé. Insáf nái de óile duniyai bák ói zaibói. Duniyai dui bák ói zaibói. Yíane